E invece il matrimonio? Invece su matrimoniu, sa dì de su matrimoniu, su sposu andat a ndi pigai sa sposa cun sa cun sa familia sua a domu 'e sa sposa. Su sposu abarrat in foras, intrat su chi fut acumpangendu, unu fradi o unu tziu, no andat su babbu e sa mama a su matrimoniu, invece immoi su sposu nci ddu portat su babbu e sa mama, sa sposa nci dda portat su babbu e sa mama, insaras no. Andat su sposu, abarrat in foras, intrat su chi furiat cun issu e narat, potzu intrai, avanti, seu beniu po ndi pigai sa prenda chi s'at promìtiu, chi s'eis promìtiu. Avanti su comporadori. Insaras intrat su sposu e saludat su babbu e sa mama, nat deu seu 'eniu po ndi pigai sa sa prenda chi tengu giai agiustada, oi ndi dda pigu po essi deu meri. Insaras su babbu fadiat una, a chini teniat un po' di talento, no, una predichetta, deu a filla mia ti dongiu, però 'ollu chi ndi torris bonus contus de filla mia, Cumportaisi beni, depeis tenni passientzia cun sa poboresa, si depeis cumprendi a pari, fadiant una una predichedda. Insaras andant a si coiai, sa sposa fut ainnantis cun d'unu fradi o unu tziu, torra su babbu e sa mama no andant cumenti ma issu e su sposu fut in fatu. Candu si bessiat de cresia, dopu fata sa cerimonia, Totu ghetant sa ratzia, si preparant totu lunga strada, ghetant sa ratzia. Imoi ghetant s'arrosu acanta 'e cresia ma sa ratzia lungo strada non ndi ghetant prus. Ghetant sa ratzia, arribant a domu de sa sposa, a domu de su sposu, acanta nci portant sa sposa, e ddu fut la suocera, sa sroga Pronta po cun sa ratzia, ghetat sa ratzia, ddi 'onat sa beneditzioni e ddi narat, Benbenia siast, custa est sa domu tua, oi de nosu est meri tui, comente est meri fillu miu. E ddi cunsignat is crais, custas funt is crais de sa domu tua. E ddi 'onat custa beneditzioni diaici. Intrant e fadiant s'invitu a totus, s'invitu pagu licore, non non est comente immoi, tanti dolci, pagu pagu, unu pagheddu 'e birichitus, unu pagheddu 'e amaretto, cosa pagu. Insaras su is de sa sposa si ndi torrant a andai cun su babbu de sa sposa, prendiant a niri, is de su sposu abarrant in domu de de su sposu a prandi, ma Po nci acumpangiai sa genti de 'omu de sa sposa, andant totus de 'omu su sposu e sa mama mandat su presenti, in d'una pobini, cesto di fiant, deu gei ddas tengu ancora, tengu totu cussas cosas, in custa pobini beni cun d'unu bellu pannu biancu e inguni mandant su pani, su pani chi si fadiat in domu, su pani, sa fruta e un'arrogu de petza e su gatou, su gatou no depiat mancai, a domu de sa de 'omu de de sa sposa abuidant su chi mandant de 'omu 'e su sposu, de innì ddi torrant a preni sa pobina de su chi teniant, chi cussus iant fatu aterus drucis o cosa, de su chi teniant, però cussu fut su presenti, depiant mandai cussu, però a prandi donniunu in domu sua.